Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is dolwananomhle Istugo. Ndiyintombi yasematatele ke xa ungandazi. So guys, namhlanje I'm here to tell you something very important. And I know yabona this video is not for everyone. Especially it's not for those who don't really believe in God. Really, because namhlanje I'm not here to tell you Guti now tatama. Let me tell you something, guys. You remember there are previous videos that I've done. Okay, you can do this mixed charm, you can manifest like this. Iphelile lonto. I told you ukuthi xa ndifika ndisithi okay, now it's time to manifest like this. You must do it ngela xesha because there's a reason. If ilidlulile la xesha, I will tell you ukuthi lo xesha liphelile. You know what? Kunezinto esizisebenzisayo. Kuneziwasho esizenzayo esizisebenzisayo. You understand? Ezo ziwasho ezo ziyasivikela, but zisivikela isikhatshana. That is why umuntu ezogcina eya esoloka yakumprofeti othatha iswasho, ngoba kaloku kuphela kwaso kubuya kwengxaki, and mina ndiyifuni lonto ebantwini ababukela le channel. Andiyifuni. Iyi-one indlela ongasusa ngayo ingxaki zakho zonke is to fast and pray. Confess your sins. Repent. Kosiam. Manifest everything you want in the name of Jesus. And guys, you guys nisuka apha ku YouTube. Niyabona bapha ku YouTube, I'm telling you to fast and pray. And when you come to me, you expect something different. You expect me to give you something that I don't know. Like really. Let me tell you something, guys. Let me just clarify something. In maybe mhlawumbe awazi ukuthi kahle kahle ndingubani ndisebenza njani. If usuka ne ufuna uncedo kum, you will come. I will prophesy to you. Yes. Because I have that gift. I will prophesy to you. I will tell you what is wrong. And I will pray for you. That is why consultation yami ngabe consultation ye 30 minutes, because I fight for what I see. You understand? Dilisana na lento ndiyibona ukuthi iyakuhlupha. Yandiva ukuthi nthini? Indlela endisebenza ngayo xa ufika mna unlight ikhandlela, guys. Guys, nisani expert ukuthi ndisebenze njengabanye abantu. Andisebenzi njengabanye abantu. Unlight, number one, unlight ikhandlela xa ufika kum. Andilight at all. Uba ndilightile kuba lelo xesha for a certain reason, but most of the time unlight ikhandlela. Nayi guys into endiyisebenzisayo. Nayi Bible. Ndithatha iBhayibhile, and if ucimba ndizobe andazi bani expectani yani. Mna xa ufika kum andinxibi nje ezompahla ezimhlophe, andisazazi no andazigqiba nini ukuzinxiba mna, guys. Ilapha elimhlophe thole enhloko ndibeke isiphike emagxeni, andiyenzi ngoku lonto. Ndithatha iBhayibhile xa ufika ndikhuleke, and umkhuleko ndizawutsho ukuthi Baba egameni lika Yesu waseNazarethe, Nkosi yami ndicela usikhokhele indlela, usibonise ngegama lika Yesu waseNazarethe. Amen. Ndiqibile. Then I will tell you ukuthi kwenzekani empilweni yakho. Ngiphethe iBhayibhile negama lika Yesu kuphela. You understand? So don't expect ukuthi nisebenze njengabanye abathandazi, guys. Don't expect that from me. If you expect ukuthi nizofika nilight amakhandlela 115,100, no, not me. Kunamakhandlela mina umuntu andibuza ukuthi ikhandlela eligreen litsho ukuthini, alazi nokuthi litsho ukuthini. Alazi, because amakhandlela mina anisawasebenzisi at all. Nyandiva guys, inye indlela endenza ngayo mina ndiyakhuleka. And if ucimba uzophuma uphethe something enye awuyadlala kum, sizawuhlola, yes,
sihlole ndikutshela ukuthi kwenzeka ndikhuleke mna indlela eniphiwe ngayo bantakwethu ayikho enye indlela engizosebenza ngayo ndikhuleke and ekukhulekweni kwami liyi-1 igama guys endikhuleka kulo igama lika Yesu liyi-1 igama eniprofesaya ngalo igama endithi xa ngizoprofetha nibize lona igama lika Yesu andithi xa bansinisiwe. So if ni-expect ukuthi ndenze izinto njengabanye abantu nomunye umuntu nim-expect ubenza izinto njengami nomunye nim-expect ubenza izinto njengomi hayi guys niyadlala nje shem yazi futhi ndiyanisizela ngoba niyadlala nje mna ngeke ndenza into ethandwa nini. Into ozoyiphuma uyiphethe apha kum amanzi aclean amanzi nje agcwele 2 liter qhu aclean athandazela. But let me tell you something, elagama lika Yesu elendiliplante empilweni yakho lizawuhlumela ndikuxelela lizawukhula and ukukhula kwayo nawe uzawubona bayibe kunini ndihamba ndifuna uncedo kodwa ndazincedelwa amanzi nje aclean Nkosi yami amanzi nje kanonkala amanzi nje aclean akhiwe empompini athandazelwa ndahlamba ngawo ndaphila. And I know ukuthi kunabantu abadalelwe lonto ukuthi baphile ngale ndlela endinceda ngayo abantu ngale ndlela uThixo athe ndisebenze ngayo because ayisindima onceda abantu uThixo onceda abantu. Mna xa uThixo xa ingathatha lento andiphe yona ndizawusala ndiwunomhle nje khovile So guys, don't expect izinto ezininzi kum. Umuntu anibuza ukuthi ungakwazi ungixhumanisa nomakhulu wami ongasekho I want to ndifuna vele emaphupheni. I don't know how to do those things. And I'm so honest. If into uthi mandikwenzise yona and andikwazi ukuyenza I'll tell you ukuthi andikwazi ukuyenza. If uthi nomhle xa undifundisa ukuphahla andikwazi ukuphahla. Mna ndazi ukuthandaza mxelela into entsha. Ndazi ukuthandaza. So guys ningasuki phapho nisuka khona ni expect izinto ezininzi kum. Xa uza kum you must be prepared ukuthi I'm going to fight what you are going through with prayer. I'm going to call upon the name of Jesus because I believe he's the one who wrote your destiny and he's the one who have access to your destiny and that's it. Danko. Okwesibini hayi futhi not okwesibini eyona nto endiyenzele le video guys ile ndinixelele into entsha guys there's a womb problem andangandithi a womb problem yabo smakade guys there are women who always complain about ama-pains like kwi-womb yabo ukuthi hey Nkosi yami ndisolo ndive pain as if I'm going to my period. Understand that the back pains. Guys, kunomoya okhona abawufakayo ezibelethweni zethu. Hayi nami I was delivered shem. That is why bengafuna ukuyenza le video because at that time I wasn't delivered. So bendizondeliverisha njani mina ndingadeliverishwanga kuqala. Mandi deliver kaloku nami. So I had le ngxaki yewumbo like ndiva ukuthi kunento eshukumayo ningazi ukuthi kwenzakala ndiva ukuthi kubuhlungu. Then I decided to watch Nkosi yami I forgot her channel. Yes, she's a born again Christian. Why? That's not bit channel yakhe Saved by Christ. I'm not promoting her channel guys. Send the Then I watched her videos, curse breaking videos. Then I prayed with her. That is why guys, if I am doing a video praying, you must also pray with me. You will see light in your life. You'll see something I prayed with her. Then njengoba ngithandaza naye into yenzeke last week ndinixelela into entsha. Last week kunini namhlanje guys ndiphi ulwesingaphi na namhlanje Tuesday namhlanje Tuesday ne asa Tuesday namhlanje amaye ayenzekanga last week iyodwa yenzeke last week yenzeke izolo Monday
I prayed with her. Then njengoba ngikhuleka ndeva ukuthi kunento ejumpayo. Ayajumpa ukubona xa upregnant uvuka ukuthi umntana uyakhipha kunento eyenza kanjalo. Ngoba I'm asking myself ukuthi hayibo okonje hayibo manje kahle mina I'm not pregnant and I know kaloku. Hayi ndakhuleka ithe emveni kokuba iphelile. I think that video took 2 hours, but I was there praying with her lo 2 hours because I felt the change ukuthi uThixo is doing something. uThixo uyangideliverisha like really. And but I'll come with a story time ukuthi ndayibona kanjani ukuthi iyafakwa, but ke ndizobuya kwenye ivideo. How nyani izolo I felt the pain, then ndathandaza nam ndalala. Ndiyaxoka, I didn't sleep. Andilalali noba kanjani. Ndafunda iBhayibhile ne. Xa ndifunda iBhayibhile ndaphinde ndakhuleka. Xa ndikhuleka then kwanento ethi okay, xa ndikhuleka then I saw good, okay, now I'm delivered and now I'm free to deliver others since now I'm delivered. You understand? So guys, if you have that a problem ungazi ukuthi kwenzakalani ngesibelotho sakho, ndicela ukhuleke ubize igama lika Yesu, cast that demon out, iphume emzimbeni wakho. Call upon the name of Jesus, he will help you. If you want me to pray with you, I will leave my contacts on a description box. Or if you want me sihlole, then I will leave my contact on a description box. I know ukuthi abantu bazathi you are promoting yourself. No, I'm not promoting myself. Ndifuna ukuthi njengoba ngincedakele nabanye bancedeke kuphela. Ukuthi wena uyithatha ngengqondo ezincinci ayongxaki yami leyo mntakwethu. Ndizawushiya ama contacts wami where you can call me. Uzoba ukuthi ufuna ukuhlola ukuthi lento ingene kanjani. Obvious guys, ukuhlola uyakukhanyisela, you understand? Yes. Injalo. Omnye umuntu uzobuza ukuthi xa uhlola ukhanyisa ngamalini, nomhle umuntu ukhanyisa ngamalini. Hayi guys, mina ne-20 rand andinandaba nayo. Lokho onayo, lokho onako ukubonga. Ndiyabonga mntu wenkosi. Yayibona? Ngoba nasecawe ndithi unikele ngalo 2 rand onayo, but isilver ndiyithatha. Kodwa nje okusalayo isilver ndiyithatha ngezizathu ezithile. If unika i-10 rand makube yi-10 rand eliphepha. You understand? Yes. If umuntu yabuza ukuthi because abanye abantu banokunibuza umuntu okukhanyisa ngamalini xa izahlola. Hayi bona na pricing. Uyabonga xa unayo, xa ungenayo awunayo, impilo iyaqhubeka, uThixo uyakwenzela inceba yakhe kugqithiwe bantakwethu. Yini emhlabeni ana pricing. Nami njengoba ndilapha kule ndawo zangikhiphe imali ukuthi uThixo andisindise mina ndinguNomhle Dolwana. Ndaguqa ndakhuthuka amadolo ndathandaza. Ngenxa abantu abamnyama banenhloni ukuthi hawu ndincedeke kangaka then ndingasakhiphi next. You understand? So yes, ana price ukuthi okay ukhanyisa nge-1519 anayo ana price. Uyabonga danku. Yes, bendine price eqala it was 150, but still umoya oyingcwele wanibonisa uba hayibo wena yeyi jonga kahle abantu bayastrugglisha la emhlabeni wena. Awukwazi ukubiza imali engaka. Umuntu makakubonge xa ngabe unayo, xa ingenayo hlala kanjalo. Ndathi ke mina it's fine because nami ndasokola guys. You understand? So if you have that problem, singahlala phansi sincokola. And if ufuna ukukhulekelwa, you want me to help you ngomkhuleko. Hawu Nkosi yami umkhuleko ubhatalelo. Yani ukuthi ngithini? Ndikhuleka ndiqethuke ndithi awukhiphi nesenti, ne? I'm not promoting myself. Sendiyexelela abantu abanemibuzo because ndiyazi abantu abanezi banemibuzo and banexhala ukuthi umuntu uzothi divele ndibiza imali engaka. Mabaphile abantu. Baphile Nkosi yami ngaphandle kokuthenga impilo, mabaphile. Anandaba ukuthi ubani ubona le video because abanye alo bazaba nomsindo ukuthi wena mabaphile abantu. Mabaphile. Number 2, andazi number bani yazi ndithetha kakhulu. Enye into enzise apha nayi. Guys,
Guys, there are so many soul ties that we have. There are so many cases that we have. There are people who are trying to, who are controlling our future. Umuntu nje ukuhlalele ngokumanekela kugogothile emane yovala izinto zakho zobomi. Umuntu nje uhlalele ukwenza izinto ezimbi ngempilo. Into ayihlalele nje yena nje ukuthi acinga ukuthi ayike nangoke ngoku unomhledolwana kwangathi sekayaglowa kancane manje imthi chatha isichitho kuphele kwawo nomsebenzi webhongo. Aphinda athi xa ejonga hayibo sencuma kakhulu ngomamfazi anike ndimthi ala ayiwe. Hey guys, kunabantu ababhizi bazama ucontrol ifuture yakho. But let me tell you something, mntasekhaya. There's only one person who can control your entire future. There's only one person who can control your entire destiny. Noba umuntu asemhlabeni angazama kangakanani, but ngoku ima ngazo zombini, ukhuleke wenze fasting. Efaka kwi-fasting yakho uthi ukuthi inkosi noba uba nozama ukucontrol impilo yami namhlanje ndiyawathatha amandla kuye, amandla controla ngayo impilo yami ngegama lika Yesu waseNazaretha. Utsho utsho liphelele ukuthi namhlanje ndiyamnxutha izikhiya zobomi bami nokuba bekekhiye phi nakakade. Namhlanje ndiyazithatha izikhiya zobomi bami ndizibuyisela kumi ngegama lika Yesu waseNazaretha. Ngelo xesha ufastile ulambe esiswini ubone ukuthi uThixo akazukwenzela na. Kunama-family cases. Xa uye emntwini athi umuntu awunesichitho wena umakhelwane akho nje umbone nemicondo uxelele wahamba indlela ende hey nkosi yami bakuthi aniyeke ukuxokisa abantu. Kunama-family cases and xa une-family cases ulandela ama-family cases ungafunga ukuthi unesichitho. Break those guys. That is why I'm always telling you to break those family cases. Even noba uyazazi bazikhona noba uyazazi bazikho, there's only one way to break the family cases is to kneel down and pray. Manifest with your mouth. Yandivuga ukuthi nthini? Ngoba uzaye emntwini athi umuntu hawunesichitho hey guys, yazi abantu abaninzi sebevika ngezichitho. Xa unengxaka akazi uxelela uba no, we need to pray, fast and break the family cases. Uzoba right. And there are dreams, guys, that can show you that there's someone who's controlling your life or your future. If uphupha umuntu drive imoto, when uhlela apha ecaleni kwakhe hayi nguwe odrivayo, la muntu uyacontrola le. Uyacontrola, which means kunomuntu even noba imoto akhona ingaphumelela ingcocho izendaba ezimashuma 100 inkosi andazi okusalayo la muntu kuthi ukuthi kunomuntu ocontrola impilo yakho. Yazi thini ke mntase xa uvuka itsho uthi nkosi yami kulo mbono onibonise wona namhlanje ukuthi kunomuntu ocontrol impilo yami. Namhlanje ndiyawathatha wonke amagunya wobomi bami ndiwabeke ezandleni zakho. Mayibe nguwe ocontrolayo ngegama lika Yesu waseNazaretha. Ubona ukuthi imimoya izunyeka ayizovenyeka zenje emkhathele namkhathele nkosi yami abantu ababhizi bevalelwa ifuture yabo. Uhleli nje kunomuntu omane yothetha emakhambini unomhledolwana angafumani imsebenzi uyacontrola impilweni yakho. No, phelile lo xesha mntana. Hamba oxelela nalo gogo hamba kuba ndithende unomhledolwana. Phelile ixesha. Lixesha likaThixo ngoku ezimpilweni zabantu. Ndiyazi ba omnye umuntu uzathi hayi xa uphupha ugibela imoto inyuka intaba iziphumela kutsho inhlanhla, but lo moto iqhutshwa ubani? Yes, kutsho inhlanhla xa inguwe oqhuba lo moto ephupheni, but if kuwo omnye umuntu oqhuba lo moto ephupheni hayi vukuthandaze. Mna ndingunomhledolwane uMamkhize isiduko ndinixelele mna guys ezinye izinto endithetha ngazo kwenzekani. Most yezinto endithetha ngazo izinto endizibone zenzeka kum mna.
Ngiyandiva ukuthi nithini? Mna ndinguNomhle Dolwane. Bekunini? Siphi ngosi? Hayi hey guys, nyaka uphelile umuntu usezayo ematati yela. Okay, I'd call up. Hey bangade bangiloyo ematati ngoba yabona ematati elenye iNigeria ethulile nje engacacanga. Yes, essential. Bekuze ezinyanga ezigqithileyo angisakhulumi no bekumayor bekujuni khumbula kahle nifonela umama ndatsho ndathi mama man ndiphupha kungathi ndikhwele imoto yasekhaya ne kungathi ndikhwele imoto yasekhaya khona imoto katata ke iToyota zakudala eziqine egqitha. Yes, kungathi ndikhwele yona ngoku kodwa ayidrive ndim yahle yandiwarisha kwapha iphupheni ke ayidrive ndim idrive ngomnye umuntu yona iyahamba iyazikhuphuka iminqantsi engaka kodwa ayidrive ndim. Hayi ndavuka le nto ndayikhulekela uba Nkosi ndicela undixelele uba kwenzeka ntoni. Ndangayifumani i-answer uJuni wonke, ndangayifumani i-answer uJulayi wonke, ndizoyifumana ngo-August. ULwesingaphi namhlanje sithe yi-Tuesday, ndiyifumane Friday, Saturday or Sunday i-answer yakhona ukuthi someone is busy controlling your life. Niyabona ukuthi it's not like i-life yami perfect just because mna ndinesiphiwo esithile, just because mna ndiyathandaza. Ayikho perfect, namba bafike bandithi faxa bazihambele. Uyabona? Ndabreaka. Hayi mna andifuni ova. Uyabona once ndabona okokubana ndisempini la ndiya nomkhonto mntanam, ndiye khona impi isiza nyani kodwa ndiye nomkhonto ndithi mna I don't belong to you my dear, I belong to God, and I claimed everything that belonged to me in the mighty name of Jesus Christ. Then say fasting mna ndafasta ndalamba la ndatsho ukuthi yabona lo control impilo yami namhlanje hayi makazame elinye icebo because sesendibonile. Okubuhlungu ke mna ndinomkhubo ukuthi xa into seyicacile kumvele ndiboniswe nomuntu owenza lento, kanti ndingulo mntu ke othetha gqithi. Mna ndifihli xa ndidibana nawe ndiyakubuza uba umfazi ndintombi enkulu, hayi fazilele kutheni ngoku bakuthi wabhizi nam. Mna ndiyabuza mna emhlabeni asingaphela. So guys, ndihleli nini ndazi uba ndinguNomabhayibhile. Kune-scripture apha esiku-Jeremiah 5, uYeremiya ngesixhosa. Esi scripture Jeremiah chapter 5 verse 20, God warns his people. Please go read that scripture. Go read that scripture. Ne? Yes, niyandazi kaloku. So please don't forget to like, comment and subscribe. Yaza andiyazi le video nobi straight nobi bheke eceleni nobi yaphezulu, but I think umyalezo umuntu uzawufumana umyalezo oqondane naye. Danko. Hayibo guys, thank you so much for 2,100 and something subscribers. I'm so happy. Don't forget ukuthi ama-contacts wami ndizowabhala on a description box. And xa sendifuna ukuwa-remove ndingawa-remove mna noNomhle Dolwane Mamkhize Istuko kanye ntombi yasematateni. Danko. Oh, please don't forget to like, comment and subscribe.